Үтüö күнүнен күндү биир дойдулаахтарбыт. Олунньу 13 күнүгэр бэлиэтэнэр, төрөөбүт тыл, онна сурук бичик күнүнен, улустаагы Никентий Михайлович Сосин атынан кин библиотекааттан итиити кистинник аҕардалиибит. Саха бастыкы лингвииһэ Семен Андреевич Новгородов туһунан билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Лингвист, ученый, общественный деятель Семен Андреевич Новгородов саха амук аҕа көлөөнө интеллигенциятын биллэр көстөр бэристэбиитилэ. Максим Амосов, Платон Аюнскай, Семен Донской, Степан Аржаков, Кузьма Гаврилов бир санаалаах соратниктар этэ. Киннердиин нароту үөрэхтээһин, сүнкен солталаах реформатын ыытыыны, уонна ону олоххо киллэрини быһаччы ласаайсыбыт, саха наротун историятыгар өлбөт-сүппөт үтүөлээх оҥолоох, саха наротун маассабай соругун бишигин, алпабыыты, айан төрүттээбит бастыкы ученый-лингвист Семен Андреевич Новгородов. Тыынча агыс 192 хыллаакка, олунньу 13 күнүгэр, саха уутуйан олохсуйбут биир төрүт сиригэр, Баатыруускай улуухун иккис хатылыына хилиэгэр, билиҥҥинэн чурапчы улуухун болтоҥон хилиэгэр, уон оҕолоох ыалга 6 соҕонон күн сирин көрбүтэ. Аҕата Андрей Александрович ийэтэ Анна Николаевна Новгородовтар дьоҥҥо сэргэҕэ ытыктаппыт, төрүт уус дьоно тилэрэ. Андрей Александрович болтоҥо кинээһэ эбит. Өндөрөй өлбүтүн да кэннэ Анна мээхсин баайын доолун эҥчэрэппэккэ, сүөһүтүн 200 чөкэҕэ тириэрдэн илдьэ сылдьыбыта. Тыһынча 917 хыллааҕа биэрэпиһинэн кыталыктаах аҕатын уһугар Анна Николаевна Новгородова саамай баайдара эбит. Биэһин 5 сылгылааҕа, сүүс төлүн 9 ымах сүөһүлээҕэ, бу курдук өбүгэлэрэ саха саамай биллэр төрүт уус баайдарын ахсааныгар киирэн, ааттара суоллара, олохтора, тугу гыммыттара бүтүн нароо түрдүнэн биллибит дьоно этилэр. Новгородовтар сэмэни таһанан өндөрөй диэн уоллаах, Анна улахан баккуойа, кыра баккуойа, ылдьаана диэн кыргыттардаах этилэр. Бу оҕолоруттан саха народугар биллэр көстөр улахан дьон төрөөн тахсыбыттара. Ол курдук Прасковья Андреевна улахан баккуойа, төрөппүт кыыһа Евдокия Никентьевна Коркина, филологической наука доктора, профессор, Россия наукаларын үтүөлээх диэтилэ, саха тылын быһаарылаах тылдьытын оҥоруга, саха тылын чинчииге дьоһуннаах кылааты киллэрбит тыл үөрэхтээҕэ. Семен Андреевич Новгородов научный үлэлэрин, суруктарын, публицистикатын, чинчиилерин түмэн Семен Андреевич Новгородов «Первые шаги якутской письменности», «Он во имя просвещения родного народа» диэн кинигэлэри таһааттарбыта. Улахан кыыс Анна Андреевна болтоҥон эхилиэгэр Фома Поповка кэргэн тахсыбыт. Кинилэртэ Иннокентий Фомич, Андрей Фомич, Матрена Фомична төрүүлэр. Андрей Фомич уола Семен Андреевич Попов, Семен тумат, саха народный сурьячыта. Билиҥҥи кэмҥэ лингвист Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнэ, төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүнэн бэлэйтэнэр. Бу дьаһал Саха Республикатын бастыкы президиена Михаил Ефимович Николаев анал яағынан тыһынчы 996 хыллаакка олонньу 9 күнүгэр олохтоммута. Семен Андреевич Новгородов оҕор дэҕиттэн билиги көрүүгэ тардыһыылааҕа, кинини маҥнай аҕата Андрей Александрович Новгородов буквалары холбуурга уоннаахсааҥҥа үөрэппитэ биллэр. Аҕата саалтыыры куһаҕана суохтукааҕар эбит, ийэтэ үөрэҕэ суох, онтон салгыы кыра үөрэхтээх Андрей Винокуров диэн саалтыыр ааҕааччы киһиэ хадары илэн, кыратык аахарга, ахсаан таһаарарга, суруйарга, нууччалыыттан кыратык тылбаастырга үөрэнэр. Семен Новгородов үөрэххэ тардыһыыта итинэн эрэ билбэтэҕэ, кини аҕатын аах балаҕаннарыгар тыһынчы 903 сыллаакка Иван Трофимович Цыценко диэн орто халама куоратыгар көскө утаарыллыбыт болдьоҕун моростаабыт киһи чааһына оскуола аспытыгар онно үөрэнэр. Иван Трофимович нарада Болец, Харьков куораттааҕы ветеринарскай институтка келин Петербургтааҕы университетка үөрэнэ сылдьыбыт киһитэ. Кини уон оҕону мунньан суруйарга ааҕарга ахсааҥҥа үөрэппитэ. Цыценко оскуолатыгар Семен Новгородов үөрэххэ дьолуурдааҕа биллэн тахсар. Үөрэнээччи оҕолортон баралартан саамай бастыҥнара кини буолар. Бу оскуолаттан ученый-этнограф, онно фольклорист Андрей Андреевич Савин, общественный деятель, гражданской серии активной кыттыылааҕа Николай Дмитриевич Кривошапкин, Собрускай, онно Михаил Слепцов народный учутал курдук биллиилээх дьон үүнэн сайдан тахсыбыттара. Цыценко оскуолатыгар 2 сыл курдук үөрэнээр тыһынчы 905 сыллаакка атырдьа хайын 12 күнүгэр Семен Андреевич Новгородов Жокускайдагы реальный училищега үөрэнэ киирэр. Оччутаагы училище хэтте сыл үөрэтэн орто үөрэхаатын биэрэр эбит. Семен Андреевич реальный училищега үөрэнэр сылларыттан народ каһалҕатыгар чугас турбута, общественный олох үөһүгэр сылдьыбыта.
Саха бастыкы интеллигеннеринин Василий Васильевич Никифоров күлүмнүүрдүүн, полицияльнайдардыын, демократической өйдөөх санаалаах дьоннуун билсибитэ, көрсүбүтэ. Бу кэмҥэ общественно-политической онно уусуран саха саҥата диэн сахалыы тылынан бастыкы сурунаал тахсарын туһугар элбэх сыратын биэрэр. Бу сурунаалга тыһынча 913 сыллаахха су тырыата диэн оонньуулаах уйбаантан сурьан ылбыт фольклорнай эмгини бэчээттээҕиттэн ыла Семен Андреевич общественный олох оччутааҕы кыһалга тыттан тахсар вопростарга санаатын аһаҕастык этэр суолга туруммута. Кини биир суол баҕа санаалааҕа, ол саха тылын искыаҕын толору биэрэр алфавиты айар суолу ииһи көрдөһүнэ этэ диэхтээхпит. Кини нуучча алфавитыгар олоҕурбут саха суруга бүттүүн үөрэҕэ суох саха наруота үөрэхтэнэх соругар табыгаһа суох диэн саналаабыта. Семен Андреевич Новгородов 1916 сыллаахха латын билиэтигэр олоҕуран саха алфавитын оҥорор. Ол иннинэ өссө 19 үе саҕаламмытын кэннэ араа саҕабыыттар таҥара үөрэҕин тарҕатаары алфавит оҥоро сылдьыбыттара. Ол эрээри туох да научная суох оҥоһуллубут буолан үөрэҕэ суох наруот билбэккэ да көрбөккө да хаалбыта. Онтон Новгородов оҥорбут алфавита кэмэ да кэлбитэ бүтэ буолуо, уонна биир үксүн үөрэҕэ суох киһи тэбиги сөйдүүрүнэн сахалыы урукку алфавиттардааҕар будан ордук этэ. Алфавит итэҕэстэрэ улахан буквалар уонна сурук бэлиэлэрэ суохтара буолар. Бу алфавиты тыһынча 949 сыллаахха диэри 13 сыл туттубуттар. Онон бу аан бастаан киэҥник тутуллубут биһирэммит алфавит буолар. Саха тылын аан бастаан академик Отто Николаевич Бётлинг научнайдык үөрэппитэ. Кини тыһынча аҕыс сүүс биэһин биир сыллаахха сахалар тылларын туһунан диэн саха тылын бастыкы научная грамматикатын суруйбута, уонна сахалыы бастыгы гражданская алфавиты оҥорбута. Отто Бётлинг алфавитынан бэрт аҕайах литература, бастыгы хорунаал, хаһыаттар, сахалыы страницалара бэчээттэнэ сылдьыбыттара. Ол эрээри ити алфавит үөрэҕэ суох маассаҕа киэҥник тарҕаммакка сүппүтэ. Итинтэн кэнники эмиэ революция иннинэ Сергей Васильевич Ястремский, Эдуард Карлович Пекарский, Всеволод Михайлович Ионов саха алфавитын проекттарын оҥортуу сылдьыбыттара да олоххо сатаан киллэрбэтэхтэрэ. Тыһынча 912 сыллаахха Жокускайдагы реальный училищаны хэтте сыл дьүккүөрдээхти күөрэнэн бүтэрэн баран Семен Новгородов Бүлүү Куоратнааҕы 4 класстаах училищаҕа сыл курдук учуталлаабыта. Уонна тыһынча 913 сыллаахха Петербургтагы университет илиҥҥи тылларга факультетін арабскай, персидскай, турецкай салаатыгар үөрэнэ киирбитэ. Илиҥҥи народтар тылларын үөрэтэр факультетка киири Семен Новгородовка түбэспитчэ болбатах этэ. Народугар саҥа суругу айыыга туруммут киһиэхэ дириҥ билии, тыл үөрэҕэр үчүгэй бэлэмнэнии наадата чуолка этэ. Ити сыл тыһынча 913 сыллаахха ахсыҥҥига народ учууталларын бүтүн Россиятааҕы сиэстэригэр Семен Новгородов сүрбэ биир саастаах студент саха сиренаатыттан ыҥырыллан кыттар. Сахалар тустарынан кинилэр оскуолаларын, уонна үөрэххэ бырааптарын чааһынан диэн доклад оҥорор. Онно кини хорсуннук сахалыы тылынан оҕо үөрэлэр кинигэлэрин таһаарыны, үгүлээһини олохтурга турарсыбыта. Студент Семен Новгородов сыл буолаат ити университет саҥа аһыллыбыт, киниэхэ ордук чугас монгол, маньчжур, турок тылларын үөрэтэр салаатыгар күһөр. Оччутааҕы Петербург университета илиҥҥи народтар тылларын, культураларын, историяларын үөретиигэ чинчиигэ аан дойдуга тэҥнээҕэ суоҕа. Аар саарга аатырбыт муучча толун наукатын баһылаабыт көҕүлээбит академиктар Василий Васильевич Ратлов, Иван Александрович Бодуэнден Куртена, Сергей Ефимович Малов, Владислав Людвигович Котвич, Лев Владимирович Щерба, Александр Николаевич Самойлович, профессор Евгений Дмитриевич Поливанов салалталарынан тылы тириҥэтэн үөрэппитэ киннэрдиин алтыспыта. Семен Андреевич Новгородов бэйэ суруйарынан киннэр биир саамай бериниилээх уонна макталлаах студеннар этэ. Семен Новгородов дойду чулуу учуонайдарынын доҕордоһуута кинилэр оскуолаларыгар уһуйуллуута суола ииһэ суох хаалбатаҕа. Ону биһиги кини тылга суруйбут үлэлэриттэн булгут юрк тылын источниктарыттан, оҥортообут конспекттарыттан, аахпыт лекцияларыттан, уонна академик Эдуард Пекарский сахалыы тылдьытын бэчээргэ бэлэмнээҥҥэ редакторунан ананан үөлээбититтэн саха тылын монгол, маньчжур тылларга тэҥнээн көрүүнү оҥортообутуттан дьэнкэтик көрөбүт. Кини ити курдук олус бириинчик үлэлэри толорон саха тылы наукай гетигэр киирэн кэриҥин билдэрдик кэҥэппитэ. Маны таһанан үөрэне сылдьан тыһынча 914 сыллаахха Семен Андреевич Новгородов орто уонна илиҥҥи Азияны үөретэр комиссия сорудаҕынан татар фольклоругар тылгар элбэх материалы хунуйбута. Семен Новгородов университетка бэрт кыһамньылаахтык үөрэнэр тыл үөрэҕин теориятын саха тылгар
урулуу уонна чугас биирдилээн тюрк, монгол, тунгус, манчур тылларын дьүккөрдээхтик үөретэр. Дьаныырдаах үөрэҕин кэннэ Семен Новгородов арааса муктар туһана сылдьар суруктарын эккирэтэн билсэр, киннэртэн хайаларын саха-саҥа суругун олохтуурга туһаныкка сөбүн быһаара сатыыр. Элбэх көрдөөһүн кэнниттэн кини болгомтото Франция үөрэхтээҕэ Пасси профессор латынь алфавитыгар олоҕуран оҥорбут фонетическай транскрипциятыгар хатанар. Бу олус судургу эҥкилэ суох транскрипция саха-саҥа суруга олохтоноргар туттуллуон тирэх буолуон сөп диэн түмүккэ келэр. Бу олус уустук эппиэттээх вопрос баһаарыгылтыгар киниэхэ чууталлара профессордар Лев Владимирович Щерба, Александр Николаевич Самойлович, профессор Евгений Дмитриевич Поливанов көмөлөспүттэрэ. Семен Новгородов университет үс курсугар үөрэнэргэр фонетическай транскрипцияға олорбут саха-саҥа суругун проегын бүтөрөхстөр. 1916 хыллаах кыһынын Семен Новгородов Жукускайгалар. Ыраахтааҕы былааһа сулларыллыбытын көтөҕүллэн көрсөр. Сахалы саҥа сурук проегын туһунан элбэх лекцияны, доклаты, саха аймак культурный сырдатар общество иһинэн ааҕар. 1917 сыл кулун тутар мусустар ыйдаргар болбут саха уобалаһын үс окуругун сахаларын уонна нуучаларын наҥнайгы көҥүр сиэстэригэр Всеволод Михайлович Ионов оҥорон хаалар букубаара тахсыбакка сытарын саҥа суругунан таһаарар наадалааҕын туһанан улахан доклаты оҥорор. Кини этиитин ылынан сиэст букубаары фонетическай транскрипциянан таһаарарга ураахтыыр. Эми ол курдук учууталлара областагы сиэстире бу ураагы өйөөн букубаар Новгородов суругунан тахсарыгар үп булан үбүлүүр. Семен Андреевич Новгородов улахан өрө көтөҕүллүүнэн дьаныырдаахты күлэлэн Всеволод Ионов оҥорбут букубаарын бэйэтиттэн көҥүлэтиини ылан эрэ баран уларытан уонна эбэн учуутал Афанасьеву көмөлөһүннэрэн 1917 аллаакка балаҕан ыйыгар Жукускайга уобаластагы типографияга сахалыы сурук бичик якутский буквар диэн үлэни бэчээттэтэн таһаартарбыттара сахалыы сурук бичик 4 экземплярынан тахсыбыта. Республикага сахалыы сурук бичик государственный ширибе куттарылан кэлэн типография оборудованиета кэленнер Новгородов алфавитынан хаһыаттар, кинигелер былааннаахтык тахсыталаан барбыттара. Ол курдук 1903 сыл битэһигиттэн кыым хаһыат 1904 сыл алтыынньытыттан хотулууччат диэн ыччат хаһыата, онтон 1906 сылтан чолбон сурнаал тахсар болбуттара. Барда Новгородов алфавитынан саҥа унифицированнай тюркскай алфавитка көһүөкка диэри 200 ордук киниге ол хигер отучча учебник уонна үөрэх пособиялара таһаарылыбыттара. Саха народа Новгородов айбыт алпабыытынан 1939 сыллаакка диэри туһаммыта. Саха учебниктарын белемнээһин уонна таһаары үлэтин кытта сэргэ Семен Новгородов 2 сылустатыгар Эдуард Пекарскай аатырбыт саха тылын тылдьытын оҥоһуудугар үлэлэспитэ. Сахалыы тылдьыты бэчээкке белемнээһин олус биринчи күлэтэ. Бу үлэлэриттэн баскылонон гражданскай серии кемигер тохтоппут үөрэҕин салгаан Петербургтагы университеты 1903 сыллаакка битербитэ. Ол битерэн баран университет общественный наукаларга факультетін иһинээҕи архааҥы уонна илиҥи народтар литератураларын, уонна тылларын, историятын тэмнээн үөретэр научный чинчиер институтка научный үлэһитинэн ананан үлэлээн барар. Семен Новгородов лингвист быһытынан саха тыла тюркскай уонна монгольскай тылларга сыһыанын миэстэтин баһаарарга өр кэмҥөлэлиир, кини монгол уонна саха тылларын биллэрин үс сыһынчыттан тахса карточкаға тиһэн оҥорбутун кэнники саха тылын грамматикатын оҥорорго туһаммыттара. Дойдутугар төннөн айбыт суруга бөҕөргүүрүгэр битэһиктээх улаҕын боларгар үлэлиэҕин баҕарбыта. Ол эрээри ол баҕа санаата толбатаҕа Семен Андреевич Новгородов күөгэйэр күнүгэр 1904 сыллаакка олунньу хүрбээҕыс күнүгэр баара суоҕа отут иккире сааһыгар бүүрүнэн олдьан олохтон туораабыта. Билиҥҥи кээмэйинэн ыччаттар үөрэхтэнэн төйдөнөн саҥардыы олохтоох билэрин булунан эрэр кэмнэрэ. Кини Санкт-Петербург бар Смоленскай кылабыһаҕа хараллан сытар. Семен Андреевич Новгородов тусолоҕо. Семен Андреевич онна Мария Павловна Филицина 1903 сыллаакка олохторун холбообуттара. Петербурга тохсунньуга болбут сыбаайбаҕа доҕотторо, ол хигер Москваттан Семен Андреевич улахан доҕоро, онна биир дойдулааҕа Кузьма Гаврилов кэлбитэ. Кузьма Гаврилов доҕоро суох болбутун да кэннэ кини дьиэкэргэннээн сибээһин мыспатаҕа. Кыыһа Елена Семеновна Новгородова, филологическая наука кандидата, болар диссертациятын саха билилээх сурьяаччыта, эрилик эристиин айар үлэтигэр сурьян көмүскээбитэ.
Ученый Евдокия Новгородова ырсылларга Ленинградка, Герцен аты институтка преподавателләбіті. Кини немес тылын олышыгайдик билер, научный суалталақ тылбастыры оңыруга тақсылақтық үлеләбіті. Евдокия Новгородова кәргене Андрей Горкин гидроинженер иделәғады. Атомнай станциялары тутуспута, кранысса тағығар үрдігі класстақ специалист бұғытынан үлеләбіті. Оллара Николай Андреевич Игоркин, Семен Андреевич Новгородов соғытық сені. Ленинградтағы Государственный педагогический институт английский тылга отделениетін туйгунну көренен битербите. Немейский, английский, французский тыллары үйретер преподаватель бұрабын ылбыта. Николай Юреммит институтугар үлелі сылжан 1993 сыллаққа мотоциклға оғылынан орықтан торабыта. Бары соға оты түсері састаға. Иеті кихи тақсар кихитеті дейре. Олыс кылгас кемге чахчыдағаны күрән нәқтек аян үлелән аспыт лингвист Семен Андреевич Новгородов олағын үлелән аспыт кемин сырдатар лингвист Семен Андреевич Новгородов хартыскалар, докумоннар, статьялар денаттақ альбом кенігене кенесен брата Семен Андреевич Попов, Семен Тумат, Саха народный сурьячыта Блатен Алексеевич Аюнскай атынан Саха республикатын государственный премиятын лауреата 2 тыгынча хәтті хыллаққа бичик кенеге кыхатыгар бәчәттінен тахартырбыта. Семен Тумат альбом кинигеға Семен Андреевич Новгородов айыр үлетін, олығынан бастығынан чинчибит Спиридон Ксенофонтович Дмитриев, жизнь и деятельность Семена Андреевича Новгородова, Новгородов суруга бичиге дейін үлелергер, он филологической наука доктора, профессор Евдокия Накентьевна Коркина, первые шаги якутской письменности во имя просвещения родного народа ден кинигелергер тирегрен, ону таңа Россия наукатын академиятын сахасиринағы научный кинин архивын фондатыгар хараллан сытар Семен Андреевич Новгородовка сыганнақ документары кине тус бейтин суругун бичигин жону кытта суруйсуутун салгы үйеретен чинчиен бу үлени бечәкке білімнәбет. Тыгынчы тоғыз сүз сүрбәл тахылтан кинеге тахарар бичик национальный кинеге кыхата 2 тыгынчы хәтті ғыллақтан Семен Андреевич Новгородов атын сүгер. Төрәбіт наротун қараңаттан сырдыққа тахарарихин тоқ бар күйхін, билитин, көрүйтін, қарыстамаққа берен туран күчімеғай кемнерге үгістік сыралахан жаныхан үлеләбіт. Семен Андреевич Новгородов оңарбыт үтіөтін сырдық керейхин народ қаханда умно соға. Керес тылбын кебиспет болун, керемес дағыттарым ден, Семен Андреевич Новгородов әппит, кес тылынан түміктүйбін.